Гонаха гатар йохна, и кош хьа а лаьттина. И сайн нанна бес хьа а лаьттина, хаза лийша, и хьа маршо хьаьжжи. Ерзар ма еза, дӀаерзар ма еза, аьлла, оцу тӀехь чӀогӀа чӀагӀвелла, и дийр долуш, со вуьйр ву лахьа. Со дӀавуьжуш, устазе чӀогӀа дийхира ас. Я устаз. Сайн ненан дуьхьа ас дийр доцуш хӀума дацара. Делан дуьхьа цхьа билгало гайта хьан суна цунах аьлла. ДӀавуьжуш. Валлахьи, ду вац. ЦӀена марчо юкъахь сан нана иштта хьийза а еш, цӀена ю хьуна бохуш, хьа а гойту суна. Хьайн дагадеанарг дага ма даийталахь, дага ма даийталахь, дага ма даийталахь, цхьа илхьамаш аз луьйш мотт боцуш, цхьа хиш йиш йоцуш, цхьа къаьмнийн аз ду и илхьамаш дохуш дерг. Оцу илхьамаш цхьа аз деа суна хенахь. Валлахьи, ду и бакъ. Оццул чӀогӀа сан даг чохь хилла болу сингаттам оцу хенахь дӀаделира, са маьрша и сингаттам сан даг чохь бан ма бац. ТӀаккха и устазера хилла тийшира со цунах. И каш хьа ца охку, и каш хьа ца охку. Хьажа ца хьажича, и килон дӀа а ца йоьссича, юьхь тӀе ца хьовсуш, дӀабаьхкина бу вай. Ткъа шийтта ду, ткъа ненан хьалхарчу буьйсанна дӀавелла и. И доьзал хьажа ца хьажийтара цара. Шайн нана ю ца хаьа, мила ву ца хаьа, дӀавелла болу Ӏаш бу. Хьаьжина гӀо дийр дара оха, хьаьжира дакъа лоцур дара оха аьлла, баланаш хьаийцар бахара. Хьаьжа дала а деш, хӀора са дала а деш, шен дуьхьал дӀа а хӀоттуш, тӀе а йоккхуш, Ӏена йоккхуш. Дуьнен чохь хьоьга хӀун бала лалур бу олий, хатта хьокхуш. Я АллахӀ, хьаьжа, и бала лалур ма бара соьга аьлча, и бала дӀалуш. Ӏена йоккхуш, хьоьга хӀун бала лалур бу дуьнен чохь олий, хоттуш. Я АллахӀ, хьаьжа, масаллин бала лалур ма бара соьга аьлча, и дӀалуш. Я АллахӀ, хьаьжа, котам кӀорни дерг бала лалур бац соьга аьлча, и бала дӀалуш чекхвелира вай хьаьжа. Ву хьаьжа мискъал зарратал шен балах бала эшна ца карийра. Кхуьнан ша дуьнен чу а веана, хӀокху дуьнен чохь ша дӀаволавелча, хьуьлла синошкахь хьоьга хатта а хаьттина, хьаьжас хьабелла болу бала хьуна бан беана дуьнен чохь и дуьхьал кхетча, эццехь вохар гӀиллакх дац къонахчун, хьаьжина гӀо деш хьаэцна бала бу хьан. Амин. Амин. Бала дӀа айбийхьа олий, доьхуш ца хилла тиша бер. Везан Дела, хӀокху балин собар лохьа суна олуш хилла. Цхьана дийнахь Ӏаьнан лаьмнашка а виллина, воьлхуш лаьтташ вара вай хьаьжа олу бахара Гуьнара Керам. Я АллахӀ, хӀун дуьйцуш ву техьара аьлла, ког байбина, тӀехьа тӀевахана ладуьйгӀира ша. ДоӀа деш, воьлхуш лаьтташ вара вай хьаьжа. Я Рабби, хӀай веза хила волу Дела, ахь шайна белла дуьненан бала хьоьгара буйла а хууш, и къематден йоккха докъа лелийла хууш, цу балин дан собар долчу нахана ахь белла бала ца буьйху ша хьоьга. Ахь шайна белла дуьненан бала хьоьгара буйла а ца хууш, къематден и йоккха докъа лелийла ца хууш, цу балин дан собар долчу нахана ахь белла бала шена лохьа, везан Дела, ял царна лохьа, везан Дела, бохуш, доӀа деш, воьлхуш вара вай хьаьжа. Дийнахь Ӏеламнах баьхкинера хьажа волчу, олу бахара дойхалла. Денна хьаоьхуш лаьтта бахара и Ӏеламнах. Хьаьжига элира цара: «Ӏалам устаз олу хьох, бага хьала мел гӀаьттинчо». Ӏалам устаз аьлла, багахула дӀаала атта ду иза. Дерриг Делан Ӏалам шена чулоцуш ду и Ӏалам устаз боху. И Ӏалам устаз цӀе хьуна Дала тилла, хӀунда тиллина? Тилла, хӀун бахьана долуш тиллина хьуна, элира цара Хьаьжига. Хьаьжас элира: «И шен устаз везарна, и шен устаз воцург шен бӀаьргаш кхин хӀума гур доцуш, кхидолу хӀума Дала шен бӀаьрзе а дина. Оцу устазах тешарна, оцу шен устаз Ӏа йоцург кхин хӀума шен лергаш хезар доцуш, кхидолу хӀума Дала шен къора а дина. Шех теша а тешна, лаьтташ волу шен белхало йий, хӀокху бакъонна дуьхьал а ваьлла, вай дайа а дайина, вай хӀаллакдина дӀадохун долу мостагӀий, и шина иштта юх-юххе дӀахӀоттийча, цу шиннах цхьатерра къинхетам бан белира шена», элира устаза. Шен даг тӀе дов дӀадаьлча, хьагӀ дӀаяьлча, цабезам дӀабаьлча, тасхар дӀадаьлча, и веза хила волу дела, тӀаккха тийшарх шена. ТӀаккха Дала Ӏалам устаз аьлла цӀе тиллира шена. Шена бен тиллина яц, шена бен туьллур йолуш яцара, элира устаза. Ламанца маса Ӏоттина шаьш хьадирш. Оьрсийн чохь вукху долуш ву ша, хьо шеца ван веза аьлла, цхьа билгалваьккхира бахара Ӏаш тхан жимма. Жима хала дан. Хьажина хьалхаваьлла дӀавоьдура ша, тӀаьхьа ваьттина вохуш, хьажа а вара шена. Шехьа ойла велира ша тӀаккха. Делахь, Ӏалам устаз олу хӀокхунах массара а бага хьала мел гӀаьттинчо. Ӏалам устаз боху. И дерриг Делан Ӏалам чулоцуш ду-кх и. Оцу цхьана стаге и дерриг Ӏалам дала тарлой техьа боху, иштта ойла еш воьдура ша. Шена тӀаьхьа вогӀуш волу вай Хьаьжас: «Ла илаха иллаллахӀ, маликул хьаккъал якъин», аьлла, мохь туьйхира вай Хьаьжас. Шакаг белла хи чу воьдуш волу стаг санна, латта декъа а дан лаьтта охьа чу вахара ша, латто дӀалецара ша. Шена тӀаьхьа вогӀуш волу Хьаьжа шена тӀекхаьчча, иштта аьлла шена охьа а хьаьжна, кхин ша тергал а ца веш, Хьаьжа дӀаволавелира. Дела дахьана кхуза цо ша витина дӀаваха воллу аьлла дагадеара шена. И дӀо дехьа ваьлча, хьан тӀевирзира шена Хьаьжа. «Ла илаха иллаллахӀ, маликул хьаккъал мубин», аьлла, Хьаьжас мохь туьйхира. Ӏодо кхуссу хӀума санна, кхоьссина, керчина хьажина хьалхаш хьаваийтара ша. Жима гонах, хьо тӀе ца кхуьуьйтуш волчунна тӀе кхиа а ца гӀерташ, хьайга цхьалха ца даккхалун дерг цхьалха даккха а ца гӀерташ. Хьо шен жимах ву, шен хьалха а валий, шен некъ гойтуш дӀагӀо. Вай болх бац, Делан болх бу. Вай болх бац, Делан болх бу. Вай болх бац, Делан болх бу, аьлла, кхозлагӀа тӀечуьйхина оцу тӀе, хьаьжа тӀе. Зойпал дуьйцу бахара, Зойпал Хьажал цхьа шо воккхалла боху. Ду жималш дуьйна, 6-7 шо къаьсташ дуьйна, цхьаьна жен лелаш хилла и шиъ. Хьаьжа дукха волуш жималш дуьйна, ламаз деш вара олу бахара Зойпал, ша ламаз деш вацара. Ткъа Хьаьжа ламаз жима сихо ду аьлла хеташ, Хьаьжина хьехар дира ша. Хьаьжа, ламаз сихо ду, Ӏеламнаха тем болуш де боху ламаз аьлла, хьехар теттара ша Хьаьжина. Хьаьжас элира шега: «Хьайн ма Зойпал лаьа, ахь ца дечу ламаз бахара шен ма бацара, ша дечу ламаз бахара тен кхечахьа», элира шега Хьаьжас. Цхьана дийнахь ша шайн жехьа Ӏаш волуш, деша лаьтташ жа дара. Ӏад хиъна Ӏаш волу вай Хьаьжас цхьа гӀийла мукъам болийра. Хьуьлла деша лаьтташ долу жа деша шен саца а сецна, Хьаьжина тӀе а дирзина, лерг бӀаьрг Хьаьжина тӀе а бевлла, заккъа дӀахӀоьттира ладогӀа. И мукъам олуш вай Хьаьжа хӀокху агӀор техки лаьтта кхаччалц охьавоьдура, и хӀокху агӀор лаьтта кхаччалц охьавоьдура техки. Хьаьжа техка-техканчу агӀор техка жа а дара. Хьаьжа техка-техканчу агӀор техка хьун яра. Оцу балхах цецваьлла хьоьжуш Ӏаш ша а вара. И мукъам олуш хьоле велира Хьаьжа, айвелла гӀаьттира вай Хьаьжа. Цхьа Ӏин хадош охьабоьжча хен бара, кхоссавелла оцу хена тӀе хьалавелира. ЦӀа бӀаьргей нуьйций хезна йоцу йиш йолийра цо. АллахӀ, АллахӀ, Ӏулиллахь, АллахӀ, Ӏулиллахь аьлла зикар долийра вай хьаьжас. Оцу хенан тӀехула дӀа а схьа а оьцуш, и зикар дира вай хьаьжас. Оцу Дела сийлахь оцу хенан тӀехула и чехка дӀасавича, дукха сиха дӀасавича, оцу хенан тӀехь йолу лойкаш шедаш, цуьнан когаш тислуш, кхуьйсуш дӀа ма оьгӀаьттара цо. Оццул чӀогӀа зикар дира цо. И зикар ша дина ваьлча, мела дӀакхайкхира цо. Адам-пайхамарний, къематденний юкъахь долчу Делан халкъана аьлла, мела дӀабелла цо. ХӀинца дажа ву шайн Дала къахетарш аьлла, хьаьжас и ши куьг дӀаластира, и жа дажа дахара, и Ӏаламат гайтира шен устазо. ТӀаьхьа де дара и шаьш и жима волуш, леха волуш. Хьаьжас элира: «Зойпал, рузбан вахийтахьа вайшиъ», — элира шега хьаьжас. «Рузбан вайшиъ муха воьду, вайшинна маьждиг чуьра гина а дац арахьарчу бен. Вайшинна цигахь хӀун дан деза а хуур дац», — элира ша. «Зойпал, хьуна дуьнен чохь хилла, лелла бохуш дуьйцу хезна хӀума дуьххьара доцуш бен хилла дац хьуна, хаа там бу вайшинна, вахийта вайшиъ», — элира ша. «Вайша муха воьду цига эрна арахь, акхарошна юкъахь жа а дитина», — элира ша. Ша и аьлча, малхбалехь, малхбузехь, къилбехь, къилбаседехь дӀасавирзира вай хьаьжас. Генара яра билгало йолуш, тӀера чо шарбелла болуш, меттанаш охкаделла долуш, дуьненан еа маьӀӀера йиъ борзе а еана, жагонда охьахиира. «Дохана тӀе Дала Ӏуй бахкийтина, Зойпал, вайша водахь», — элира. ТӀаккха шаьш дӀакхочуш хан яцара, и луллахь верг ламаз эцна чу веда бен хан яцара. «Вайшиъ кхуьур ма вац цига», — элира ша. «Зойпал, ахь Делан дуьхьа дан дагалаьцна хӀума Дала ша кхочушдо хьуна. Мукъам алий вайшимма, ма Зойпал», — элира хьаьжас. «Алахьа, хьаьжа», — элира ша. Хьаьжас цхьа гӀийла мукъам элира, шен бӀа а гур беана, дуьне къайладелира. Ша меттавеа шайн юьрта йистехь, миска хи йистехь вара шаьш. «Зойпал, хьо лахахьа вала, ша лахахьа вер ву хьуна», — аьлла. Хьаьжа лахахьа велира, ша лахахьа а ваьлла. Шаьшшинна дегӀан хи а кхаьрна, ламаз а эцна, маьждиг чоьхьа велира шаьш. Шаьш маьждиг чоьхьа ваьлча, Ӏуьйра Ӏаш волу Хьаьжин да Киша, голаш тӀе хьала а хӀоьттина, къаьрзина Хьаьжига хьахьаьжира, жа арахь дитина веана хӀара шиъ аьлла хеташ. Вай Хьаьжа Киша тергал ца вира, цхьа а да тергал ца вира, Хьаьжа вуьйцу лаьтташехь хуьлу. Имам молча хьалха магӀаре дӀа а вахана, Хьаьжа охьахиира. Хьаьжин тӀаьххье вахана, Хьаьжин тӀехьа магӀаре ша охьахиира. Хьехам бина а ваьлла, молло элира, ша тахана дегӀ дика доцуш ву, могушалла дика йоцуш. ХутӀба дешаш стаг хир варий вайн, элира молло. Вай Хьаьжас элира, имам ша доьшур ду, элира вай Хьаьжас. ДӀавалан хуур дац, хьо бер тӀорза ду, элира молло. Жима хилча ца хууш, воккха хилча хууш дац, Делан Ӏилма Ӏамийначун ду, хаа там бу хьуна шен молла, элира вай Хьаьжас. Хуур дац хьуна, элира. Ца Ӏийра тӀаккха Хьаьжа. ДӀадеша тӀаккха аьлла, тӀечуьйхира молла. ХьалагӀаьттина Хьаьжас: «Вассалату вассаламу Ӏалайка, я Расулаллах», аьлла, Хьаьжас оцу маьждиг чохь мохь туьйхира. Оцу маьждиг чохь мел долу адам охьадуьйжира, молла а охьавуьйжира, ша а охьавуьйжира. Корта синкхетамехь бара шайн, меже меттахь я де дацара шайн, Ӏад Ӏохкуш дара шаьш. Рузбан хан хилар, рузбан хан тилар шайн. Малхбуза хан хилар, малхбуза хан тилар, Ӏад Ӏохкуш дара шаьш. Кхано Хьаьжас цхьа гӀийла мукъам болийра. Туьйлиг йохийна зингатиг санна, и адам гӀаьттина гӀо аьлла дола хилар чохь. ТӀаккха молла тӀечуьйхира вай Хьаьжина: «ХӀай Киши, хьераваьлла кӀант! ХӀай Киши, жини шайтӀани каравахана кӀант! Тахана хьо юьрта рузба дитахь», элира молла. «ХӀей, Можа моллехь, таханлерниг юкъахь хӀума доцуш, цӀена Дала къобалдина дӀаийцара хьан. Бакъду, хьалха дӀадаханчунний, тӀаьхьа тӀедеана долчунний амал эхь бийр бу-кх, молла. Хьан вон Зойпал дӀавоьду вайша», аьлла. Юха шаьшшинна долуш хьавеара шаьш. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Дала элча хьажар, Подрядчик, подрядчик. Подрядчик, подрядчик. Шишка, а ну, шишка. Вай санна гулбелла Ӏаш хьошалгӀа юкъадаьлла хилла церан. Я АллахӀ, вай денна арадевлла, зударехь, дегӀехь, доьшуш дӀа а, схьа а доьлхуш, даиман арадевлла лелаш ду вай. Цхьаннахь бу, хьажа везехь ду боху цара шаьш. Ара а бевлла, вайна юххе а бевлла, вайн накъостий хуьлуш бац цара. Асане вайна юкъахь хӀун башхалла ю те аьлла, юкъадаьлла хилла церан. Дера хьажа хьакха дийр ма вац те аьлла, бай аьлла, хьажа воцу веана хилла церан. Доьдахь герга тӀе а хиъна, ламаз деш Ӏаш вай хьажа волуш. Аьтту ког дина а ваьлла, аьрру ког и дина гӀерташ волуш, бай аьлла, тӀе охьавелла цунна. Хьажа, бер юьхь ма биллахь, и ког ша хьайн кхаччалц ша хаьттина валлалц, олу бай аьлла. Хьемаш бай аьлла, Делан дуьхьа беш бара шен. Делан дуьхьа сацам бийр бу-кх ша аьлла, хьажа, иштта аьлла, куьг тӀе ца ког сацам хилла. Делан хьажа, кхо денна арадевлла, зударехь, дегӀехь, доьшуш дӀа а, схьа а доьлхуш, денна арадевлла лелаш ду кхо. И цхьаннахь бу-кх, хьажа везехь ду боху цара шаьш, ара а бевлла, тхуна юкъа а бевлла, юххе а бевлла, тхуна накъостий хуьлуш бац цара. Асане тхуна юкъахь хӀун башхалла ю те хьажа, элира бай аьлла. А, бай аьлла, уьш-м шеца буьсур болуш бу, элира вай хьажа. И хӀун къамел ду, хьоьца дуьсур бу боху? Хьоьца дисарш лелаш дац тхо хьуна тӀаьхьа девлла. Цу Делан возаллора иштта бахахь, хӀокху шен эткъажонца хиш шаьш кхин деттар ма дац хьуна аьлла, вай аьлла, дӀа а эккхавоьттура. Собар де, бай аьлла, кхетар ву ша хьо, элира вай хьажа. Бай аьлла, даьхни кхобан къонахчо. Могуш долу даьхни, гӀора долу даьхни аренца дажа дӀадоьду хьуна, бай аьлла. Царел гӀаддайнарш, уьйтӀахь, цӀетӀахь гӀа буц хьожуш бух дуьсу хьуна, бай аьлла. Царел гӀаддайнарш чохь, вотан чохь хӀун а луш кхобу цу къонахчо. Оцу уьйтӀахь, цӀетӀахь гӀа буц хьожуш даьхни кхобуш дӀалелаш ду хьуна, бай аьлла. И чохь долу даьхни кхобуш дӀалелаш ду хьуна. Шаьш кхобуш дӀалелаш ду хьуна. И хӀусамда кхобуш дӀалелаш ду хьуна, бай аьлла. Бай аьлла, шу шайн догӀмаш эцна девлла, уьш шен царна шен Ӏамалца ца дикаш бер бац уьш, бай аьлла, элира цо. Оцу Делан сийлалла, бай аьлла, устазо ша бай аьллица къамел дечу хенахь, хӀара ког иштта хьалецара аьлла, вай дага а деана, хӀара ког иштта хьалаьцначунна а вай шапаӀат дийр ду, бай аьлла, элира шен устазо. Ой, хьаллес бахьара, бетар гийри татол олуш хилла хьан. Зочун хилча, и кара хьовза, ницкъ кхочуш и ца хилча, и хьовза а ца луш. Оцу бетар гийри татол йист тӀехь Ӏаш, Ӏелам нах болуш, вай хьажар болуш. И хьажин дуьхьал волчу чопро молла хилла цу юкъахь. Оцу чопро моллас элира вай хьажига: «Хьо гучуваьлчахьана адам тхоьга ладугӀуш дац. Туьха Ӏаьржа санна, адам тхуна тӀе дӀахьаьвзина, хьуна тӀе деза ду адам. Туьха дежа санна, адам хьуна тӀе деза ду, хьан бага Ӏаьржина ду. Айхьа аьлларг деш хилча, хьайга ладугӀуш хилча, оцу хьайна тӀаьхьа богӀуш болчу нахана и шайн корта кӀелхьарбаккхал Ӏамал тӀейилла дезара ахь, Киши ваъ», — элира чопро молла хьажига. Вай хьажас элира: «Э, чопро молла, оцу Ӏамалх и веза хила волу дела, хӀун дан воллу моьтту хьуна?» — элира вай хьажас. «Коча а ца воллу хьуна, мача а ца воллу хьуна, бахам бан а ца воллу хьуна, хьал дан а ца воллу хьуна. Ша де бохург хьадо, ша ма де бохург хьа ца до хьош, Дала билгал дина дин дазонаш догӀанаш тӀедехкина кхана ша кӀелхьарвала». Ахь и аьлча, шена а ма деана, чопро молла, цхьа хӀума дага, элира вай хьажас. И вай деш долу ламаз кӀезиг кхеташ ву ша. Массанний хаза аяташ, сураш ду Къуръан чохь. Ламаз бисмал эттахьаг дахдина, ракаӀаташ сов даьхна. И ламаз вай цхьана шина-кхаа сохьте дӀадахдича, вай дерриш кӀелхьардевлла ду аьлла хеташ ма ву ша, элира вай хьажас. Э, даллара вай ламаз тӀекхийдарх, ламаз тӀекхийда ваьхьар вац, элира чопро молла. Ламаз Дала Жабраил-малик даийтина, пайхамар шена дуьхьал вигина, шена дуьхьал хӀоттийна, шеца къамел дина. Дала фарз дина, тӀедиллина ду ламаз. Ламазна тӀехийра ваьхьар вац, элира. ЧӀогӀа ма Дала Жабраил даийтина, пайхамар шена дуьхьал вигина, фарз дина, тӀедиллина ду и ламаз, элира Ӏайша. Да, элира цо. ЧӀогӀа ма Дала и пайхамар ма виггара, Жабраил-малик даийтина, шена дуьхьал вигина, шена дуьхьал хӀоттийна, шеца къамел дина. Дала фарз дина, тӀедиллина ду-кх шена чӀогӀа ма хӀара бӀаьвзигара, элира вай Ӏайса. Ша дина дела дац и фарз, Дала дина дела ду и фарз. ЧӀогӀа ма хӀара бӀаьвзигара кӀезиг дац хьуна. ХӀара бӀаьвзигара кӀезиг хеташ верг, ша кӀезиг ву хьуна, чӀогӀа ма ша кӀанта вац хьуна, элира. Кху Делан сийлахь чӀогӀа ма дила дезарг охьа а диллина, эца дезарг схьа а эцна, теша ма везара теша а тешна, деба ма дезара дебош, кхунах теша а тешна, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, ла илаха иллаллах аьлла, ахь цхьа буьртиг хьатоьхча, 70 эзар ла илаха иллаллах цхьана буьртиг чохь долуш ма ду хьуна, чӀогӀа ма элира. Кху Делан сийлахь чӀогӀа ма вайна юккъе охьа а хуьйшуш, вайна вайна санна нах бу а моьттуш, ла илаха иллаллах аьлла, бӀолх чекхдаьлча, Дала ма де бохург дина, декъаза ваьлла Дела, 100 Ӏесалой оьцуш белхалой ма бу хьуна шена тӀехь бохуш, чӀогӀа ма. Ша ваийтина аьлла, дӀа ма ца элира цо, бакъду хьераваьлла, теттал охьадиллира цо. ЧӀогӀа ма хьегнарг къа доцуш, яйъинарг наб йоцуш, даьхнарг хьасар доцуш, веана воцуш, вахана воцуш, йовхачу чохь, оьлланчу Ӏуьйра тӀехь, кегийчу меттахь, юргӀан кӀелахь, муьйнан чохь. Дала доккха дика дина-кх вайна, чӀогӀа ма. Дала вайна динчу оцу доккхачу диканна вайна хам бан хаахь, вай вовшийн дукха а дезахь, вай кӀелхьардевр ду хьуна. Хьуна хьо цхьаъ хетар вай, айхьа цхьа Ӏамал ян моттар вай, Ӏамал еш яц хьуна, чӀогӀа ма. Оцу Делан сийлахь чӀогӀа ма тӀаьхьа юьйцуш йолу оцу езачу йоккхачу Ӏамало воккхар ма вацара, хӀокху аьтту хьо дехьа элира. Кормерш дехьа волуш аьтту дан юкъа. Суьйли молла веана олура хьажа волчуьнга. Вир вар верстан Ӏарам жайна а дахь. Ӏилма долуш стаг хилла, диъ мазхӀаб жоп дала йиш йолуш стаг хилла иза. Хьакхаьчча, Илсхан-Юрт лаьтташ болчу нахе хаьттара цо, мичахь Ӏаш ву и киши кӀант аьлла. Хьалаваьлла иштта дӀа ма хьоьжу, эцна Ӏаш ву хьуна, элира наха. Ӏарам жайна а ду шегахь, Ӏилма а ду шегахь. Диъ мазхӀабах жоп дала йиш йолуш ву ша. Ша кӀелватар ву и киши ваъ, элира. Ва Делан сийлахь гӀур ма хӀума юьхькӀайна хьан ма вар вац хьуна хьо, элира цара. Вахана дӀакхаьчча, ва шена хӀун хилла, шена хӀун хилла аьлла, коьрта каетта волавелира иза. Ша хаттадаьхьнарг дицделира. Молла ахь шега хаттадаьхьнарг и дарий? Олура хьажа. Ва дера дара хьо, цецволура. Оцунна дуьхьал жоп и ду хьуна. Важа ахь хатта тешнина деанарг и дарий, молла? Ва дера дара хьо. Цунна дуьхьал жоп и ду хьуна, боху, жоьпаш делира вай хьажа. Дика ду тӀаккха, элира цу моллас. Хьан хаттарна ахь шена жоп лахь, кхачам бу шена, элира. Хьан хатта ахь, элира хьажа. Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар дуьнен чу воцучу хенахь, Дела муьлхачу стигала тӀехь хилла, элира моллас. Шена хьалха вийнарг гӀиллакх дац, ахьа ала, элира вай хьажа. Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар дуьнен чу воцучу дийнахь Дела йоьалгӀа стигала тӀехь хилла-кх, элира моллас. Бакъ дац хьан, элира вай хьажа. Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар дуьнен чу воцучу хенахь Дела хӀокху дуьненан стигала тӀе охьавеана хилла хьуна, элира вай хьажа. Хьажас и аьлча, цунах асар хилла, вегавелла, тохавелла, хьала иккхина. Ва киши ваъ бакъ ву, ва киши ваъ бакъ ву бохуш, мохь бетташ, дӀа дӀаиккхира. ДогӀу наха элира: «ХӀай, воьдаш, хьуьлла хьайн вир вар жайнаш дӀахьо», элира. Вир вар дан езачун ю, Ӏаран жайна дезачун ду. Цу Дела возалло, цу Даллий пайхамарний тӀебоьдуш болу некъ оцу киши кӀентан кетта хӀума бен ма бац шуна. Ва киши ваъ бакъ ву бохуш, мохь бетташ, дӀа. Цхьа хьераваьлла стаг валийна олура, вехка а вихкина, хьажийна тӀе. ДӀаваста, хьан тӀе ваийта шена, элира Хьажа. Дела, Хьажа, ма васта тӀе. Хала лаьцна шаьш, хала вихкина шаьш, элира. ДӀаваста ма хир дац, хьан тӀе ваийта, элира. ДӀаваьстира цара, дӀаваьстира, ши куьг тӀехьа а биллина, иштта корта ла а баьхкина, бехкала вахана, Хьажина хьалха дӀахӀоьттира иза. Ай, Марша хьенех, хьийзи цара хьо, ницкъ би цара хьуна, элира вай Хьажа. Эр Хьажа, хьийза ма ви ша, ницкъ ма би шена кхара, элира. Устаза ца кхайкхара хьо, элира вай Хьажа. Кхайкхара ша. Муха кхайкхара хьо? Сан Делий, сан элчий, сан устаз орцахвала элира ша. Дела а хьуна орцахваьлча, пайхамар хьуна орцахваьлча, устазо хӀун дора цигахь, элира вай Хьажа. Я устаз аьлла, хьо устазе кхайкхинехьара, я Жаббар аьлла, хьо Деле кховдо кийча ма вара ша, элира вай Хьажа. Эцта валар, кхин цомгуш ца хуьлуш, дӀавахара и стаг вара.